Ҫӗнӗ Шупашкар хӗрӗ Лана Прусакова пӗрремӗш хут тӗнче чемпионатне хутшӑнать. Кӑҫалхи фристайл ӑмӑртӑвӗсем Испанире пулса иртӗҫ. Слоупстайл енӗпе вӑй виҫекен спортсменсем 2 кун ӑмӑртаҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн 17-мӗшӗнче спортсменсем трассӑна хӑвӑрт ярӑнса тухассипе тупӑшӗҫ. 19-мӗшӗнче вара финала лекнисем ҫеҫ юр ҫине тухӗҫ. Кӑҫал слоупстайлри ӑмӑртура Раҫҫейрен 3 ҫын хутшӑнать. Вӗсен йышӗнче пирӗн ентеш Лана Прусакова та. Нумаях пулмасть хӗр урине амантнӑ пулин те тӗнче чемпионатӗнче хутшӑнма мехел ҫитернӗ. Раҫҫей командин тренерӗ Александра Долгова Чӑваш Ен спортсменӗ ӑсталӑхӗпе пултарулӑхне пур енлӗ кӑтартасса шанатӑп тет. Аса илтеретпӗр, 16 ҫулхи Лана Прусакова 2 хут Раҫҫей чемпионӗ тата ҫамрӑксен Олимп вӑййин ҫӗнтерӳҫи пулнӑ.